the day when you took off, leaving me behind. Jõudsime oma raftiga edukalt finišisse ja ei tulnudki kaua oodata, kui hakkasid ka Riidupuu rada pidi tulema natuke nõrgemad sportlased, kes oma muidugi klassis saavutasid väga häid kohti. Püüdsime kinni siin üheste kajakkide klassi teoreetilise võitja. Tervis, palju õnne! Mida jood? Teed, see on see raudrohutee. On ta sul raudrohutee? Ja muidugi. Tore, et sa seda mulle andsid. Mehed, otsustage ära vahepeal, kes rooli peab minema, ma seni teen intervjuud edasi. Mis kõige nõmedam koht oli? Ma ei tea, see, et üksi pidi sõitma. Kõik käid Kurgele suppi sööma ja siis pool maad ei olnud kellega koos sõita, ainult kalamehed olid. Millal sul see võitja, kõige esimesena finišisse jõudnud paar eest ära pani? Ma ei näinudki neid. Ma ei näinudki neid, jah. Nad läksid vist stardis varem minema. Ma tulin tiba hiljem. Sa tulid nagu tammidest, enamikest tulid nagu otse alla ikka või? Ühest ei tulnud sealt kuskilt, ma ei tea, mis oli jänd ja tamm vist või? See esimeses kolmandikus kohe või? Aga Kurgi oli täiesti okidoki alla tulla või? Kurgi oli väga hea, sul olid sellised palgid pandud, mida mööda sai alla sõita. Kas mingil hetkel tekkis niisugune motivatsioonikriis ka päris nõnda, et ootaks kedagi järele? Ei olnud. Tuul oli tagant vahepeal ja pole pikk maa ka ju. Tere, saame tuttavaks, kuidas nimi on? Heleri. Heleri, kuule, tahtsin küsida, mis su telefoninumbri 3 viimast numbrit on? Mul ei tule meelde praegu. Väga hea, see oligi test küsimus, et kas sa saad aru ka? Saad sa aru ka, mida sa tegid praegu? Tavaline sõit, natuke pikem võib-olla. Kas mingil hetkel nagu see, et te jäite ju päris üksi mingil hetkel, kas see painav ei olnud, et sa sõidad ja ei ees ega taga ei ole mitte kedagi? Ei paina, kindlasti mitte. Kannatad vist päris palju välja, et selles suhtes päris õnnelik mees, kes sinu koos oled. Sa oled vist suht kannatlik. Koit, sina olid peakorraldaja. Ütle, millal te oma korraldusega üldse pihta hakkasite juba? Päris aktiivselt hakkasime toimetama veebruari lõpus.
niimoodi, et kogu organisatsioon läks siis täie auruga tööle märtsi algul. Praktiliselt 2 kuuga sai see asi paika. See aasta, millal üldse jää ära läks Pärnu jõe pealt? Umbes 3 nädalat tagasi vist. Niimoodi, et peale jääminekut me arvasime, et jõgi on puhas ja käisime trassi proovimas, siis olime jääsulgude taga kinni veel mitme koha peal. Aga vesi oli paljude aastate kõrgem ja tegelikult oli tohutult vahva. See oli esimene kord seda maratoni korraldada. Kas see tiimi kokkusaamine oli ka keeruline? Ei olnud väga keeruline. Ma tunnen Assot ja Iivit juba palju aastaid ja ma tean nende tausta, nende kogemusi. Ja mul on ääretult hea meel, et Assa ja Iivi olid nõus seda asja minuga koos vedama ja minu meelest meil on väga hea meeskond. Ja eks me ikka vaidlesime ka, aga ilma selleta ei saa asju paika. Mis kõige raskem oli? Võib-olla, et panna mõnesid inimesi uskuma selle asja võimalikkusesse kõigepealt, et see on hea trass, et see on huvitav päev, seda jõge on huvitav sõita ja et seda kopatust on võimalik korraldada nii lühikese ajaga. Aga me rääkisime nad ära, nagu öeldakse. Ja selle tulemus on tegelikult see, et ma tahan tänada kõiki neid toetajaid, kes on meil aidanud seda asja korraldada. Praegu ei ole kõige jõukamad ajad, ei ole ka firmadel kõige jõukamad ajad, aga oli see toetus nii pisike, nagu ta oli, kui ta oli lubatud, siis see toetus toimis ja neid toetajaid oli siit ümberkaudsetest firmadest ikka päris palju. Vaat neile ütleks väga suure aitäh. Kui paljud oma unistustes alguses nägite, et mitu paati jõe peale tuleb? Täna tuli, me teame, neid tuli ümaralt 100, aga palju alguses unistustes oli? Me ise arvasime niimoodi, et kui 50 paati tuleb, et siis loeme, et üritus ei ole läbi kukkunud. Et 100 tuli, see on, ma ütleks, tugev 4+. Ja tulevikus, kes teab, kui me seda veel korrata jaksame ja tahame, aga tundub, et vist võiks sellest osalejatele on päris head näod on ümberringi, tundub, et on meeldinud. Siis kunagi teeme Tartu maratoni Pärnu jõe peal. Selge, igal juhul suur aitäh, Koit, et sa võtsid koos oma meeskonnaga vaevaks. Edu ja loodame, et kohtume siin järgmisel aastal. Tere tulemast! Kuule, oota, tšekime seda. Kuidas sul heli on, kui ma siit valju häälega räägin, siis on nagu okei või? Jääb peale või? Okei. Näed siis, nüüd selliseks turismiveebi selline aktiivne sportlik laupäev kujunes. Enamus kanuud ja süstad on juba autokatustele või siis kuhugi järelkärudele ära pakitud. Me paneme ka rafti järelkärule ja sõidame minema. Ja loodame selleks, et kuskil järgmisel üritusel jälle kohtuda ja miks mitte aasta pärast ka siin samas Toril. Tšau!